Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarikor 8 mac 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottí ekkán ziyán niki 27 bosóijja maicóijja uggúa Arkanot mazé foóila bar bóle, sórkari sóijja ókkolóre mani etek goijjé dé. Kiyólla Rohingyare de e kúti gorát asé azibon. Rohingyare e kúti gorát asé azibon. Tóile ebarot mazé moiggáye hoódde ki Busidongor hotá yián, Busidongor mazé óiye dé. Tóile íte aiyér eskulor mamela loiyóre ítare foñtótti dóri felaiyé, Ŋáraŋá sene tai, Ŋáraŋá sene 551 Tairongor maincé. Tóile dóriyoré sáiggoittó gólai felaiyé, ítare gólai felaiyé ar goto haliya ítare zettót sáikot mazé. Sáikot mazé ítare zettót abbar muraja goittó giyé, mani ki hoddúrot asé, ki abostát, kiyólla dóijje, Peñaremuye giyé dé ítare, Peñaremu hoóde íte yó hom noó, ítare zettót Peñaremuye yían hoitó giyé, íte dóri, Peñaremuye yían uldha hoi felaiyé hotá. Peñaremuye hoódde, saito giyé dé eçé, íte zodi bekosúr manúic uggúa kiyólla dóijjo, hoóde bekosúr manúic óile añára ítare eri di felaiyum sáik goríyoré, lekin kosúr bon óile ítare sáñza diyum hámaka. Kiyá íte e loiyóre baza asé dé héçe 90 zonoré dóijje buli hoóriya. Tóile 90 zonoré dóijje dé, e loi baza asé dé héndilla sórkari manúic eriya 90 zonoré dóijje dé héçe 300 zonoré dé asé sáik gorér. Ar eri di felaiyé dé ancto zon, mokoddima kúille dé 45 zon, tóile ziyól fori giyói dé tin zon. Hondilla mamala soóya. Ítara hoódde ki, 90 zonor mazé 36 zonoré dé asé sáik gorér, ancto zonoré dé asé eri di felaiyé. Toi mokoddima kúille dé 45 zon, tin zonoré ziyól diyé dé. Ruáingar hísab goró ebar. Añára Ruáingare Mondu Busidongottí nahókkotor dóri honó hísab sára, honó wokil zaito nodi, honó uggúa foñtót mazé ziyara goittó nodi, héinla acanotor mazé tulíyoré, héene hoóde tottí edún edún ammú asé, besara uáiye kiccú Bormá hotó nozané, beccú Mok hotó nozané, kiccú hoóiyo nofaré, kiyólla maijjé dé yían, militeri dóille ziyól mare dé yían, tattú dé hámaka asé. Tattú mone mone tháar edde, oinno ekkán mamela loi bazái diyé, añáre ziyól maribó hámaka. Tóile yían te hoói faredde, baki taré kiyólla maijjé, ki hame maijjé, hotó bosór maijjé, yían uddá te hoói nofaré. Héndilla cóta cóti házar házar maincóre, gura fuain, dhoóñr fuain, nabalikka fuaindóre uddá ziyól mari di felaiyé dé, híinor honó ki nuaiyé, kiccú sabut nuaiyé. Lekin Mogoré goni goniyoré hísab ór. Yían ekkán gomor, tará goni goni duk fadde óile, añáráttu honó hétobor, duk faileyó gom lage, ar duk nofaileyó honó bezar nolage. Duk faileyó gom lage, duk nofaileyó honó bezar nolage. Héndilla óiye uá. Yar baade zaiyóre hoódde, Coktor mazé Mahamoni Fara hoódde zaga, Mahamoni Farar mazé manúic, militeri hodúne Mahamoni Farar bútore zaga loi táikke. Zaga zettót loi táikke, thuóijja ókkole hoódde, añáráttu de bicí dhor lager, kiyólla thuótte iín ei dinolla bone de. Din honnanolla Ruáingare maribólla de, hórtal goríbolla, tendhabra goríbolla, din íballa thuór bone de. Kiyá thuór kiyangor bútore bicí issá, hítarar dase Ruáinga ókkol tákuwa, fetto ókkol, thuóror kiyangor bútore. Toi thuóror ti dhor yían ti aigiyói de kiyá, Cokto Mahamoni Fara de íba, ítarar boitta ítara dhoóñr fara. Toi dhoóñr zettót fara, yá tará de asé, Mahamoni Fara íbar bútore thuór hodún goli roiyé, giyanoni militeri hodún goli roiyé, ínolla de asé meita gorér, dua gorér, tuáñra ke intu zogói, ar sórkaroré siñçí lekíyoré hoór manúic ín loi zagói, añáráttu bicí dhor lager militerire. Yíanolla boumu Ruáinga ure hoódde ítara zettót mazé ar e feola fusár goijjé, hoódde ziín éçe bútore asé, íin hoóde ebadot goríbolla goillé de óibo de ri, ebadot gargín, ítara ziín niki sufi mikká manúic asé, Militeri óile yó Sufi zator ziín asé, híine ódode da asé, kiyange biyange hítara untilota hoói aiyó, more da asé zeçé félabi féla, honó thuure kiyangor hañza loiyóre félaic, mui de asé yó mazé kiccú ebadot gorí farom fán en hoiyóre uitará untí hoói aiyé. Toi uitará zotót félaiyé, uitarttú keén dhailek mariyóre, dicár goríyóre de asé ki nam hoó, bom uwáin zou hoódde, íte hoódde kissú militariye hoódde, ziín Sufi mikkámo asé, ítara hoódde iín thuure kiyangor dháhottí félaibolla bóliyóre hoó. Toi étalla ítara hoóde ítararé thuure kiyangor dháhottí félai giyé, tará ebadot guzar manúic óibo, hétalla hoóde ítara, tuáñra, ítara hoóde ótfadde óibo, ebadot gorédde yían, ótfadde óibo, kiyá iín hoóde thuure kiyangor mazé ziín féla za, iín hoóde Sufi manúic iín féla za de. Oinno mikká hoóde iínoré bodoli diya nozaibó. Tarátte ebadot goijjé óile tará gín tará kúde zaibó goi. Zetodin ebadot goijjé no, etodin mula taádde en hoóddiri, lekin Mogor filai loijjé héçe bútore. Kiyá? Honókiye cánti nái. Añáráre zulum, zena goitté, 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 goitté zaga nái. Yó nuksan gorédde Moge, 1942 nuksan goijjé dé Moge, hañ, añáráttu ítarar fóti táa forer. Keén hoódde? Ítarar fóti táa forer. Tuthule no táikkum. Ki gorídde? Añáráre duniya olaye cíkai dedde, añára cíkka híin loi. Age añáráttu pawar no accíl. Honnúa hala hooror pawar, ekku dhoilla foicákor pawar, híin añáráttu age no accíl. Accíl no accíl, accíl de híin ó bout bála accíl, forottí bekar óiye de híin zettót fúrai giyói, híin ó bout bála óiye. Keén? Accíl no accíl, híin honó hotá no solér, foóila accíl, bála accíl, forottí zettót ítara fúrai giyói, híin ó bála óiye. Yá abbar Allaye hodún noiya gorí diyé de, híin ó bála óiye. Noiya gorí ziín diyé, yó bála óiye. Hétalla ek hooror fucákor pawar añáráttu ehón asé, Allah dilé. Añára duniyair loiyó hotá hoói fari, añára Allar dorbaror loiyó de asé, añára sóini gorí fari, alhamdulillah. Allar rezamondi hondila, héndila añára de asé, goríbolla bóliyóre añárár koum nize baze toiyar. Ar de asé ki nam hoó, Islamor mazé ki goríle keén óibo hoódde cis yíano añár koume fura zane. Hétalla bóli añáráre duniyaiye yó uzai bará der, Allah hoódde ki tuáñra bana ebadot goró, tuáñra sóiyi solo, sóiyi din modin solo, aññí fura duniyaire tuáñrar théngor tole goríyum. Allah Ruáingaye bicí ebadot gorédde héen óibo, toi Allar mazé fura duniyaire de asé Ruáingar théngor tole aníyore félai der gái. Yían bicí behétor, alhamdulillah. Allaye toufik douk. Yar baade zaiyóre, ói cissán nogoillé gom óibo falla. Yían ekkán alcanotor mazé aboháwa ekkán diyó de yían. Aboháwa ki, 3 tula cúna táile kurbani gorá foribó hoódde yían. Yá noóile de asé añárar sáhaba ókkolor zobanat, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat, yar fore añárar zobanat, iín no, yá muúntu anewalar mazé de asé tuáñra ibá uggúa hondila córiyot félai dila, ibár de asé tofsir hoddúr, Allah behétor zane, noiya córiyot ibá noiya uiththé. Toi iínore de asé bekkúnore nafak ziín, hóraf ziín, batul ziín asé, iínoré bad di félanan behétor bicí. Héçe bútore maiyafuaindótti uldha moórana lúwa asé dé híin ó, sur goríyoré decót zai diya foribó, eçé nodilé yó híin ó. Te aró tará tará ziín asé eriya, ebadotor uzu mocgúl ón. H1N1 hoódde 90 zonor uore manúic de asé ehón moijjé. H1N1 hoódde eçé 90 zonor uore. Kiyólla fottí age no more, ya farádde 400-500 maincótti faráiye, toi gelle 2-3 din age 87 zon accíl, ya de asé 92 zon óiye. Tóile endila din bodin bec ódde yián, biyaram Rohingya problem. 90 zonor uore, 2 macor bútore de asé korib 50 zonor uore moijjé. Ar ya moribólla bicí asé de, wa óil de na. Ya moribólla bicí asé de. Kiyólla, ya héçe aró uggúa noiya biyaram neille Bormar mazé, zibá niki hoódde gana virus. Mucáye hoóñrile virus, mucá uggúa aiccé, íbaye hoóñre, híbaye hoóñrile, íba ó Rengunor mazé, Rengun Dhaingor elakar mazé. Uba ó Rengun Dhaingor elakar mazé. Toi Allar mazé gozob hítarar uore aiyér, toó foijjonto tará yián buzí nofarér, kafer de tálla wa. Toó foijjonto tará yián buzí nofarér. Fóñti aró uggúa maincé, zibá niki Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikare, ar añárar Nobi sallallahu alaihi wasallamor de asé fothure getiya goittó hoilé de, ulfatari goittó hoilé de, zibá uggúa Wirasuror dous ba Arkanor palimentor tri manúic, Wirasur loiyóre fóñte soilte soilte Wirasu de zap tap mariyóre luwai giyói, íte luwaiyó nofaré. Hoiyé hoóiyore hotá ekkán, eddur mazé lorhorat diya, ya ítalla mokoddima goijjé, golibo goiya. Ene, to Allar mazé héndilla bicí hóraf zagat no nizok, Allar mazé de asé Ruáinggare sóiyi goríyore solibálla beggúnore toufik douk, ar hár hóraf ducmonor mukottú Allar basai rakók, yián behétor bicí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.